Жәлар рҿахәы зҳәоз, рымаҵура еснагь иазыхиаз, иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩы, апатриот Борис Виктор-иԥа Адлеиба ииубилеи аламҭалазы Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит аԥсуа патриот иԥсҭазаара аҭоурых еиҭазҳәо афотоцәыргақәҵа. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо ацәыргақәҵатә зал аиҳабы Ельвира Арсалиа дазааҭгылеит имҩаԥысуа афотоцәыргақәҵа аҭоурых. Ари ацәыргақәҵеи аӡыргареи иахьа араҟа имҩаԥысуа, имҩаԥысран иҟан 2021 шықәсазы, аха, ишыжәдыруа еиԥш, ачымазара бааԥс ыҟан, убри аҟнытә амҩасра зыҟамлеит. Аха сынтәа, ииуль 15, иара Борис Виктор-иԥа иира амш инадҳәаланы, ацәыргақәҵа араҟа иаатит. Ари ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы адгылара ҟарҵеит Аԥснытәи акультура министрра. Иахьа араҟа иӡырго 50 инареиҳаны афотосахьақәа Борис Адлеиба ихатәы иҭаацәа рхатәы архив аҟынтәи иаагоу аусумҭақәа роуп. Араҟа ижәбоит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иара иқәыԥшра инаркны, апартиаҿы аус аниуаз оума, иара ихәыҷра Аԥсны асасцәа иаҭаауаз роума, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҟаҵоу афотосахьақәа. Сгәы иаанагоит, ари аҭоурых ҭызҵаауа рзы даара аинтерес зҵоу материалуп. Араҟа ицәыргаз афотосахьақәа рхатәы ҭоурых рымоуп. Зыжәлар рықәынгьыбжьы заҳаны уи азҵаара аӡбара иалагоз, еснагь изықәҿиоз уаҩын. Иҟан ана-ара аимак-еиҿак, аха рызынтәык зегьы хылҽуаз, иара дшыцқьаз, жәлар рҵеи цқьа шиакәыз аазырԥшуа, март 18, 1990 шықәса рзыҳәа Лыхнашҭа имҩаԥысуаз аҿы жәларыс ирбаратәы, иаӷацәазгьы аӡәгьы дшицәымшәоз ааԥшуа инапы ниҵеит ирыдыркылаз ақьаад. Уи нахысгьы сара зныкымкәа исаҳахьан Владислав Арӡынба иҳәо, уи сара аҳәынҭқарра аргылараҿ сызҿу аус аҟын иажәабжьгара, иажәа ҟәыш акыр сазыӡырҩуеит. Аԥсҭазаара аҟын акыр аџьабаа збахьоу, акыр зыжәлар ирызхәыцны, зхы иамеигӡаӡакәа џьык ақәхара зылшо, уи уизымӡырҩыр ҟалома ҳәа. Насгьы сара исгәалашәо, санхәыҷыз, ҳара ҳаҩны ҩынтә-хынтә дымҩахыҵхьан. Иаҳҳәап, араион аҿы џьара акы ыҟазар, ианнеиуаз ыҟан еиманы. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, сабду иашьа шәышықәса ирхыҵыз абри иӡбахә аниҳәоз. Ҳаи, анцәа суҳәоит, абри дызхылҵызгьы иаргьы убриаҟара уаа цқьақәоуп, зхы-зыԥсы ҳәа акәымкәа, зыжәлар рзыҳәа ихәыцуа дахьыҳагылоу аԥсынҵры анцәа ииҭаат ҳәа. Иауазар, ԥыҭҩык ҳаӷацәа, ҳбызшәа ҳҿызхыз, ҳашкол ҳамазхыз, хыԥхьаӡарала ҳаиҵазтәыз убырҭ рқьышә маанала ҭазшьа дахьақәшәаз даара сеигәырӷьоит ҳәа. Уи махәҿалагьы иаҳҳәап, иаҭаххаргьы джәылон, аха ихшыҩ убриаҟара иҵаулан, шаҟа илшоз жәлар рҿахәы дара ирҳәаанӡа ажәлар ирылҵыз, ргәеисыбжь заҳауаз аӡбара далагон. Наунагӡа абри ахаҵа аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаманаҵы, аԥсуа ҳәынҭқарра сырӷәӷәандаз ҳәа ихәыцуа уаҩы, иара ихаҭара илшаз, аамҭа дызгәылагылаз иацәигаз, убырҭ идыруазароуп. Ҳара иаҳуалуп абас еиԥш иҟоу аҵеицәа, иаԥсахаз жәлар рҟын ҳаҭыр пату зықәны, зхы-зыԥсы ҳәа имхәыцкәа жәлар рлахьынҵа иазхәыцуаз рҭоурых аҭҵаара. Борис Виктор-иԥа Адлеиба аамҭак азы аус ицызуаз ауаажәларратә усзуҩы Виачеслав Цыгәба ажәлар раԥхьагыла иааирԥшуаз агәымшәареи алеишәеи ртәы дазааҭгылеит иқәгылараҿы. Ари аԥсҭазаара иелементуп, иаҳгәаланаршәо рацәаӡоуп уи дыздыруаз, уи имҽхак ҭбаан, ажәлар дрылҵын, ажәлар дырзааигәан. Ҳәынҭқаррак маҵуҩык иаҳасабала, партиа напхгаҩык иаҳасабала, Аԥсны анҭыҵ, Асовет мчы ахьынаӡааӡоз ирдыруаз уаҩын. Аԥсны Аҟәеи Очамчыреи, Тҟәарчали хәба-хәба, фба шықәса аус иухьан, аџьабаа адибалахьан. изхызҳаз Аԥсны еиҳабысгьы машәыршәа дмааиӡеит. Имаз аԥышәа ирҳаз Очамчыра, Тҟәарчал, ЦК, Аҟәа ақалақь, аминистрцәа реилазаараҿы, абарҭ зегьы аԥышәа инаҭаз алшара инаҭеит Аԥсны 11 шықәса ахагылара, исҳәар ҟалоит, усҟантәи аамҭазы иалшоз, аҭагылазаашьа илнаршоз ҟаҵоуп. Ҳазегь зқьы-зқь ҳагуп, аха хадарала уахәаԥшуазар, Борис Викторович ихааны аԥсуа культура ҿиеит, аизҳара иуеит, аекономика иазҳаны асовет мчы ахынаӡааӡо, аицлабра ҳәа иҟаз усҟантәи аамҭазы ҩынтә-хынтә аиааирақәа ҟаҳҵахьан, иара ихаануп Аԥсны аорденгьы анаиуаз. Исҳәар сҭахуп, амзызқәа рацәан, уажәи усҟан еиҿаҳарԥшуазар, еиҿаԥшышьа амаӡам. Избан акәзар, уажәтәи аамҭа ҳахатә ҳәынҭқарра ҳамоуп, иаҳӡбо, ишаҳҭаху иаҳӡбоит, уажәтәи аамҭа иақәшәо, адемократиа иақәшәо. Усҟантәи аамҭа хазын, иуҭахыз зегьы узынагӡаӡомызт, уи адипломатиа аҭахын. Уаҩык иаҳасабала, лидерк иаҳасабала, урҵас иҳәоз, от природы был мудрый. Ауаа рызнеишьа идыруан. Даара иуадаҩыз аамҭақәа рзы ахымҩаԥгашьа идыруан, ауаа рацәажәашьа идыруан. Инеицәаз апартиа напхгаҩ изы Москва даҟан, дычмазаҩын, аха Лыхнашҭа аизара ҟалоит анырҳәа, дмааргьы ҟалон, аха сыуаажәлар ахеизо сышԥамцои ҳәа ауха даан, адырҩаҽны ҳаԥхьа дгыланы Лыхны ҳцеит, уаа 40-ҩык ахеизоз ашәҟәы ишьҭырхыз аҿы раԥхьаӡа анапхгараҿ иҟаз ҳаԥхьа дгыланы знапы деиҵаз дреиуоуп. Аамҭа цәгьақәа раан зхы-зыԥсы иамеигӡа, уи ацәқәырԥа ӷәӷәа иагәылсны зыжәлар рлахьынҵа иазхәыцуаз, аԥсҭазаара аҟәышра змаз Борис Адлеиба еснагь ахаҵгылара зҭахыз азҵаара аӡбара далагон. Ижәлар бзианы идыруан, ижәлар рхәыцшьа идыруан, ианаҭахыз аамҭазы ҳәа уи ахаан аԥсуа жәлар ирхашҭӡом. Лыхны аизара дуӡӡаҿы зегь раԥхьа дгыланы днеины ашәҟәы инапы аҵаиҩит. Усҟан иара инапы аҵаимҩызҭгьы Аԥсны аиҳабыра шамаха аӡәгьы инапы аҵаимҩыр ҟалон. Акы уаҩ ҩбагьы, Владислав Григори-иԥа Арӡынба Аԥсныҟа иаара зегь раԥхьа иргылан иара иоуп изыбзоуроу. Уи имҩақәа зегьы ааиртит. Усҟан Москва ари Борис Виктор-иԥа аҩызцәа дуқәа иман. Убарҭ иҩызцәа рыла даара дацхрааит Арӡынба Аԥсныҟа иаара. Егьи хаҭала ҳара ҳтәы ҳҳәозар, аԥсуа интеллигенциа даара ибзианы идыруан. Иахьа аԥсуа институт ахьыҟоу, убра аԥсуа интеллигенциа зегьы убри ахыбра ҳара ҳамҭас иҳаиҭеит. Убраҟа иҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ажурнал Аҟазара, ажурнал Алашара, Амцабз, абри ахыбра аиҳабыра рнапы рҵәины, ирымхны, аԥсуа интеллигенциа зегьы ҳамҭас иҳаиҭан, убра аибашьра ианалагаанӡа убра ҳаҩнан. Убри инацҵаны исҳәо, апоет Виачеслав Ҷаҭанааи сареи ҳаидикылеит Баграт Шьынқәба ибзоурала, усҟан ауадақәа рзыҳәа ҳамаӡамызт. Иара ибзоуроуп, убысҟан ҳара 25 шықәса ҳхыҵуан, аҭаацәара ҳалалахьаны, ауадақәа ҳалалар инапы ақәҵаны, иахьагьы убри ишәҟәы ауп, инапы ақәҵаны, ҩыџьа ашәҟәыҩҩцәа абарҭ ирымазааит абри ауадақәа ҳәа иҳаиҭеит. Борис Виктор-иԥа ихьӡ аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы хадара змоу ҭыԥ ааннакылоит. Иара иеиԥш иҟоу Аԥсны иазааԥсаз аԥсуа ҵеицәа хашҭра рықәым. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.